Sok asup bola buru. Balik dia terus cekap. Panjang. Tanah bunga itu. Dapat ke? Yuk, ya. Kapain lina ayo. Ya. Di mana mana? Oh, kebalik. Keradangan tuh. Tangtos ieu bade dipayunkeun akad tikah. Karena kitu panginten mugia janten uningan ka calon oge ka rombongan insyaallah ieu nu bade dipayunkeun akad pernikahan ya satu acan acara anu sanesna gitu. Gitu. Mangga dihaturana lalinggi ya. وبالآخرة
يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وسلم وبارك عليه. Khairul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pengantin perantus ayah Kang Trisnawan insyaallah mawi deui ayeuna. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Saderek Trisnawan. Saudara Krisnawan. Kaula nikakeun putri teges kaula. Kaula nikakeun putri kaula. Anu wastana Anu wastana. Ratna Marisa. Ratna Marisa. Ka anjeun Anjeun. dimas kawinan. Dimas kawinan. Ku perhiasan emas Perhiasan emas 10 gram 10 gram dibayar kontan. dibayar kontan. Tarima abi nikah Kanyirata Mas Marisa mas kawinan perhiasan emas 10 gram kontan. Syah. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yu'abinu yukafi majidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala azwajihi wa dzurriyyatihi kama shallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala azwajihi wa dzurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Barakallahu laka wa baraka 'alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim.